memang masalahnya adalah masalah komunikasi ya. Dan komunikasi itu tidak bisa sekali, 2 kali, 3 kali, tidak bisa. Di Solo saya pernah memindahkan ya pedagang kaki lima, street vendor, yang jumlahnya 989 vendor yang membuat kumuh kota. Oke. Saya harus bertemu dengan mereka makan siang, makan malam sampai 54 kali. 54 kali. Dan saya tahu sebetulnya mereka ingin apa, saya tahu. Mereka butuh apa, saya tahu. Mereka khawatir apa, saya tahu. Sehingga proposalnya itu kita buat betul-betul dari keinginan mereka. Meskipun tidak 100% kita ambil. Kalau memang policy itu diputuskan setelah mendengar suara rakyat, policy itu diputuskan setelah kita ke lapangan dan tahu masalah-masalah rakyat, saya kira policy itu akan sampai ke rakyat. Tapi kalau policy diputuskan tidak mendengar rakyat, policy diputuskan kita tidak tahu keadaan di akar rumput, di akar ubi, ya akan sulit sekali. Saya teringin nak cakap kabare, tapi saya akan cakap Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton agenda Awani Khas sempena dengan kunjungan Bapak Presiden Kepala Negara Indonesia ataupun Republik Indonesia, Joko Widodo atau lebih mesra dengan panggilan Pak Jokowi. Saya berterima kasih kepada Pak Jokowi dan kumpulan pimpinannya kerana membenarkan saya semalam mengadakan temu bual eksklusif di Istana Presiden di Jakarta, dan dalam konteks itu bukan apa sebenarnya untuk mengetahui supaya kerap kali hubungan diplomasi itu terjadi di peringkat yang paling tinggi dan elit. Tapi kali ini kerana pemimpin ini berbeza. Anda melihat klip temu bual saya 3 tahun dahulu, Januari 2012 bersama dengan Pak Jokowi ketika rakyat Malaysia rata-ratanya tidak mengenali siapa pun dia. Dan ketika itu dia masih menjadi mayor ataupun wali kota kalau ikut kata Indonesia di Solo. Dari Solo pergi ke Jakarta, Datuk Bandarnya, dan terus menjadi presiden. Dan saya nak bertanyakan tentang diplomasi rakyat ini. Tan Sri, pendapat umum ringkas dahulu. Baik. Ya, secara tradisional kalau kita lihatkan diplomasi itu adalah dikendalikan antara kerajaan dengan kerajaan, antara pemimpin dan pemimpin. Tetapi dalam 30-40 tahun yang lalu kita sudah mula mendengar pemimpin-pemimpin bercakap tentang hubungan rakyat dengan rakyat, iaitu people to people relations. Tapi ini tidak semestinya merupakan suatu hubungan diplomasi yang baru. Ya. Ya, kerana walau bagaimanapun, kerana kita ni hidup di dalam suatu sistem kenegaraan atau state system di peringkat antarabangsa ni, sudah tentunya diplomasi harus dikendalikan oleh kerajaan, dengan kerajaan dan oleh pemimpin dan pemimpin. Tetapi tidak semestinya bahawa diplomasi antara rakyat itu tidak boleh bagaimana di samping yang tradisi itu nak ada yang people to people tu, itu kita akan bincangkan lagi, Tan Sri. Prof? Saya rasa ini satu pendekatan yang pragmatik di bawah sistem demokrasi yang diamalkan di Republik Indonesia dan juga di Malaysia. Tetapi apa yang kita maksudkan people to people tu kita kena categorizekan. Okay. People tu siapa? Ya. Macam saya daripada perspektif orang akademik, kami juga people, academician. Jadi kami Majlis Profesor Negara Malaysia dengan Asosiasi Profesor Indonesia, kita menjalin hubungan people to people, tetapi di atas pentas akademik. Itu maknanya hubungan intelektual itu juga berlangsung. We are people. Tanpa mengira sempadan. Doktor? Of course, kalau kita lihat dari apa yang diperbincangkan tadi, ini lebih kepada outcome oriented. Dan artinya lebih kepada outcome-nya kena kepada rakyat. Melalui elit. Dengan mendengar pada rakyat dan akhirnya dibawa oleh elit bersama-sama dengan juga sekelompok
ya yang berkaitan dengannya dan akhirnya kembali kepada rakyat. Okey.